fakir raya, apakah boleh menerima zakat ataukah tidak? Fakir raya. Terima kasih. Sebenarnya tentang definisi nyoe ka kureueng ingat. Cuma taulangi mantong definisi fakir biasa. Gobnyan membutuhkan beulanja 10, itamong u yup limong. Meunyoe jitamong u ateueh limong, miskin. Nyan nyang jiteurimong zakeuet. Meunyoe na teuingat definisi jih kiban. Bak undang lôn na teuingat lé. Sang Abu, ureueng nyan kaya, Abu, tapi hana péng sajan. Hana péng cash istilahnya. Ya. Na péng, tapi hana sajan. Karena geupeutang keu gob, geubloe barang, meunyoe surah bahasa Aceh, boina. Bloe tanoh dan sebagainya. Nyan na wajéb geupeubloe tanoh, na kaya gobnyan bak geuteurimong keunan meunoe fitrah, zakeuet kan? Teurimong zakeuet. Nyan meunyoe na tanoh, kaya kira. Cuma untuk geupajoh kon tanoh geupeubloe, hasil daripada tanoh. Nyoe tanoh blang na padé, nyoe lampôh na bu, na sawét dan sebagainya. Kan hanjeuet teurimong zakeuet, nyan ureueng kaya kira. Karena kebutuhan gobnyan mencukupi. Cuma barang jeuet geupeubloe. Teuma hana dipaksa oleh syarak untuk peubloe tanoh. Meunyoe mantong mungkin dengan penghasilan daripada tanoh tersebut. Pulang meunyoe bainah nyan merupakan binatang ternak, nyan mudah that untuk tapeubloe. Tetapi meunyoe namanya tanoh, lampôh, susah bak tacari, cari ureueng nyang membutuhkan. Demikian.